Hola para todos. Bueno, hoy vamos a resolver una duda que se genera en nuestros clientes y también en los vendedores, porque es un tema complejo, que es la suma de porcentajes. Ejemplo, si hay un descuento de un 10%, si un producto tiene una oferta extra de un 10%, ¿por qué un 10% más un 10% es un 19% del precio inicial y no es un 20%? Por ejemplo, ¿no? ¿O por qué un 10 más un 2% extra no es un 12%? Entonces eso genera conflictos a la hora de que estamos acostumbrados a sumar números y no es lo mismo la suma de porcentajes. Vamos a ver ahora un ejemplo con unos porcentajes más grandes con números redondos para poder hacerlo, pero que lo pueden verificar ustedes con la calculadora. Vamos a hacer un ejemplo de un precio donde tiene un descuento normal o tiene un descuento de un 20% y a su vez le agregamos un 25% extra. Ustedes piensan, un 20 más un 25 es un 45%, es un 40%. Entonces vamos a verificarlo con los números, ¿les parece bien? Bueno, vamos a suponer acá la escoba Diana que está a 100 pesos y que hay un descuento global o que hay un descuento sobre esta escoba del 20%. Entonces tenemos que 100 pesos que sale la escoba menos 20%, esto que es igual, el 20% de 100 es 20, ¿no? ¿Qué quiere decir? Que si le descontamos el 20%, esta escoba sale 80 pesos. La escoba Diana le queda 80 pesos. Ahora hay un descuento extra, que es 25%. Entonces, a estos 80 le voy a restar 25% menos. O sea que 80 menos 25%, el 25% de 80 es 20 pesos. ¿Qué quiere decir? 80 menos 20 pesos, que me va a salir la escoba, me queda en 60 pesos. ¿Ok? Entonces, yo les estoy diciendo que un 20 más un 25 es un 40%. Entonces, yo les estoy diciendo que si hacemos los 100 pesos que sale la escoba menos 40%, perdón acá, 40%, el 40% de 100 pesos son 40 pesos. O sea, 100 menos 40 me da 60 pesos. ¿Estamos de acuerdo que es lo mismo que lo que habíamos llegado a la conclusión? Acá está verificado. Ahora, ¿qué pasa si, como ustedes dicen, claro, es 40 más 25, entonces, pero es del precio normal una cuestión, un porcentaje extra? Si hago 100 menos 45%, el 45% de 100, ¿cuánto es? 45. O sea que 100 menos 45 es 55. No es lo que no es la oferta, porque la oferta es la compra, el precio normal o la condición normal, que es 100 menos 20, y la oferta es un 25% extra. ¿Qué quiere decir? Que es 60 pesos final. ¿Y qué quiere decir? Que es 40% el descuento.